Kouma nou tou kone, mo'nn pran fonksion de lider de lopozision set semenn-si. E le kontex, nou konn le kontex de sa priz de fonksion la, se enn kontex difisil, enn kontex preske inedi ki nou ena, kot nou, me mo bizin souligne sirtou ki mo pe pran sa fonksion la dan enn kontex dextrem tansion ant le post de Speaker e le post de lider de lopozision. Ena bann ti problem o nivo de lopozision parlimanter, le manm, me mo konpran bien, dapre tou regroupman ki mo'nn gagne, ki ena donk enn dezir de resoude lopozision parlimanter, travay ansam, kontign travay ansam kom avan, e sa se extreman inportan pou nou pei. Me ena osi sa fon de tansion ant le Speaker e la fonksion de lider de lopozision. Donk, e kouma eski mo pou apros mo fonksion? Mo bizin dir ki mo premie dezir, se konpletman wipe the slate clean. Netway tablo la net, nou rekoumans sur une nouvelle page avec le Speaker de l'Assemblée nationale. Nou donn li so ran, nou donn li so dignite, an esperan ki li pou fer parey o post de lider de lopozision. Donk nou wipe, nou koumans sur une nouvelle page, e nou pou fer tou zefor neseser posib o debi de sa manda la, pou ki nou kapav gagn donk enn relasion rezonab avek le Speaker, le Prezidan de Lasanble Nasional, sirtou avek mwin danimozite ant sa de post konstitisionel la. An partikilie, kifer mo pe fer sa? Parski li extreman inportan ki le lider lopozision azir avek efikasite. Azir avek efikasite, determinasion, san per, san per, ni frayer, et cetera, ni faver, sa se kler, me fode li efikas, sa post la. E se pou sela, donk, nou pou esey fer nou maximum pou ki nou kapav rann le post osi efikas ki posib. Mo bizin la tir sapo, rann omaz a mon predeseser Arvin Boolell, ki finn touzour enn bon kamarad de tre long dat, pou le travay ki linn fer, me osi le fe ki linn bizin andir boukou, boukou de problem. E donk la, mo panse, mo espere ki nou pou kapav evit sa. Se pou la demokrasi parlimanter, nou pou seye. Me mo pou montre klerman ki mo fer mo mie, e nou a gete ki so rezilta ete. Biensir, nou pou ena touzour enn fallback position.